Ахәыҷы дзеигәырӷьаша аҟаҵара маҷк ауп иаҭаху. Тамшьтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа сынтәатәи аҵарашықәсазы, ҽаанбзиала ҳәа ашкол ахь ианымҩахыҵыз, ирзыҟаҵаз аҳамҭа иаразнак рылаԥш иҵашәеит, ирзааган апарта ҿыцқәа, асқамқәа рыцны. Уажәы апартақәа иаҳзааргаз иаҳа ибзиоуп, иудобнақәоуп. Аручкақәа зҭауҵо ҳамоуп, ибзиан иҟарҵеит. Арҵаҩы лыстолгьы ибзиан иҟарҵеит. Ашкафгьы ҳзааргеит, ибзиан зегь ҟарҵеит. Аҵаҩцәа апарта ҿыцла реиқәыршәара ахахьы иагеит аҵара аминистрра. Очамчыра араион аҵара аҟәша ахьӡала ирзаахәан ашькаԥқәа. Убасгьы арҵаҩцәа аишәақәа рыла еиқәыршәан. Тамшьтәи абжьаратә школ иҭоуп 76-ҩык ахәыҷқәа. Аиаша азыҳәан, аҵаҩцәа ирыздырӡомызт. Ашкол аҿы ианааи, еибарҷырҷыруа дара ахәыҷқәа, дара-дара еиҿаԥшуа, еибаргәырӷьо, даараӡа агәахәара дуӡӡа рнаҭеит. Ҳара ақыҭа ашколқәа, инацшьны исҳәарц сҭахуп, еснагь аҵара аминистррагьы, араионгьы рылаԥш хаа еснагь иаҳхуп. Убри азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы убасгьы аус ауеит атомтә класс. Уи аусушьа шеиҿкаау идырбеит аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа. Ахәыҷқәа аурокқәа шырзеиҭарҳәо дазҿлымҳан, убри аан рхы иадырхәо амаҭәарқәа идырбеит. Ас еиԥш атомтә классқәа иааизакны Аԥсны хәышколк рҿы иалагаланы иҟоуп. Иҳәатәуп ари ашкол аҩбатәи аихагылаҿы ааигәа ашьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥгаз. Уи баша усурамызт, аҭыӡқәа цәажәо иҟарҵеит, уахьынаԥшлакгьы аҵаҩы ихәаша информациа кыдҩлоуп. Убри иабзоураны аҵаҩцәа руадақәа рзымдыруа иааҟалеит. Зегьы-зегьы зегь хәыҷ-хәыҷыла иацлалоит, ишәырбо еиԥш, ара ацхыраара ҟазҵаз ауаа ҳамоуп, Резо Платон-иԥа Занҭариа ибзоурала аҩбатәи аихагыла иҭарҿыцуп, ахыб иҭарҿыцуп. Уи азы убас маҷ-маҷ ҳаауеит, ашкол ԥханы иҟаларц, аԥенџьырқәа ҿыцны иҟаҵоуп. Уи азы сгәыӷуеит иҵегь убас шьаҿа-шьаҿала ашколгьы иҵегьы иагу-иабзоу убас, ҳаргьы ҳдыруеит, иҳарҳәоит, арҵаҩцәагьы ҳрацәажәоит есымша. Аҵара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Инал Габлиа игәаҭаратә ныҟәара иацҵауа имҩахан Џьгьардатәи ашкол ахь. Аратәи аҵаҩцәа ашҭаҿы иԥылеит, аминистр имаз аамҭа ихы иархәаны аҵаҩцәа рдыррақәа гәеиҭеит. Ара Џьгьарда ииасуа, иарбан ӡиасқәоу ииасуа? Кәыдры, Дӷамшь. Мықә. Мықә, уаҳа? Аиҳабацәа ара ишәымоу, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, Аалӡга. Џьгьардатәи ашкол аҿы аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵаз маҷым. Аҭыӡқәа рышәразы иаҭахыз амаругақәа рзаархәеит, араион аҵара аҟәша иахьаҭахыз ауадақәа арԥхагақәа рыла еиқәнаршәеит. Уи анаҩс аԥенџьырқәа рҿы аԥардақәа рзыкнарҳаит. Убасгьы иҳәатәуп ахәыҷқәа рҿы рнапы ахьырыӡәӡәаша аҭыԥгьы шеиҿкааз актәи аихагылаҿы. Абас ажалиузи ашкол зехьынџьара. Ауадақәа ахәыҷқәа ахьтәоугьы, нас акоридорқәа захьӡу зехьынџьара дара. Школк ҳәа, да? Хәышколк. Хәышколк ҳәа. Аиеи, ҳхьӡеит, ажалиузиқәа. Ҳахьӡеит ажалиузиқәа аҟаҵара, дара иааны, ишәаны, изаны, апрерогативас ирымаз, аԥштәы, абри ажалиузи аԥштәы дара арҵаҩцәа реилазаара ирзааргон, дара рхала иаарлырхын, убас иҟарҵеит. Ишәгәаԥхома? Иаҳгәаԥхоит. Иҭабуп, Тимур Петрович. Абас ҳалшеит. Аспорттә дәы ада ашкол аусура ухахьы аагара цәгьоуп. Шьҭарнахыс уи аҩыза апроблема ыҟаӡам Џьгьардатәи ашкол аҿы. Еиҿкаауп зеиԥш ыҟам ахәмарырҭатә ҭыԥ, ашьапылампыл инаркны, махәҿала аиндаҭлара аҟынӡа. Иумхәыцша арбан араҟа? Ҳара усҟан ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡамызт, абаҩрҵәыра анҳамаз ҳара адәахьы ҳааны ашҭа аҟны ҳахәмаруан, чабрак, аршә, абаҩрҵәыра ааҳҵон. Ҳара уажәшьҭа аурокқәа рышьҭахь ҳааны арахь ҳҽазыҟаҳҵоит. Ашкол ашҭаҿы аспорттә дәы аиҿкааразы афинанстә цхыраара ҟаҵан ареспубликатә биуџьет аҟынтәи. Уи аҩыза аԥшьгара ҟаиҵахьан Аԥсны Ахада аԥхын иаҳхысыз ашықәсазы. Аспорт адәы иманшәаланы иаҳзыҟарҵеит, дуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ахылаԥшра ҳазҭаз, ари иаҳхылаԥшыз зегьы дуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Акоманда бзиа ҳамоуп, волейбол азыҳәан ҳамоуп, баскетбол азыҳәан ҳамоуп. Ну, теннис макьана ҳаламгаӡацт, теннисгьы ҳалагарц условиа ҳамаӡамызт. Инал Габлиа имҩа иацҵо даҭааит Баслахәтәи абжьаратә школ. Аҭыԥантәи аколлектив злаҽхәаша рымоуп, аӡын ҟәанда рыла имҩасуеит руадақәа рҿы. Амҿтәы арԥхагатә система ашкол аҿы ишьақәыргылоуп. Алашара ыцәаргьы, ауадақәа иаразнак ихьшәашәаӡом. Ари арԥхага ҟалаанӡа, ҳәарада, нас аҭагылазаашьа бааԥсын, алашарақәа шыҟоу жәдыруеит, ҳаиқәыхьшәашәа ҳаҟан. Ари ҳауижьҭеи, даараӡа ҳабзиоуп. Заҟа ӡуеи уи шьҭа? Сынтәа ҳқыҭа иалҵыз арԥыс Кибуриаи, егьыс араион ахадарагьы абжа урҭ иршәеит, абжа ари арԥыс Генрих Кибуриа ишәан, абас еиԥш ҳзеигәырӷьаша аус ҳзыҟарҵеит ашкол аҟны. Араион ахадара, аҵара ҟәша, еснагь ацхыраара ҳарҭоит, џьара иҳагу иҳабзоу иаауеит, еснагь аимадара ҳамоуп. Иааиуеит, иахәаԥшуеит, иҳагу иҳабзоу, ҳагдырхаӡом. Баслахәтәи ашкол аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәынҭқарра иазыҟанаҵахьоу ацхыраара маҷым, аспорт тәы араҟагьы иубарҭоуп. Аурокқәа шынҵәахьоугьы аҵаҩцәа ашьапылампыл аҿы рхы ԥыршәоит. Убасгьы ашкол аҩныҵҟа амра ашәахәақәа зҵәахыша аԥардақәа рзыкнарҳаит араион аҵара ҟәша анапхгара. Аԥенџьырқәагьы ҿыцны иҭасоуп. Ашкол анапхгара аҵара араионтә ҟәшахьы ирҭаху уск азы аҳәара ҟарҵаргьы мап рцәыркӡом. Баслахәтәи ашкол аҟынтәи аминистр ддәықәлеит Очамчыра аус зуа ашкол-интернат ашҟа. Араҟа аҵаҩцәа рҿи рнапи ахьырӡәӡәаша ауада аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирхыжьуп. Амебель иҳамазгьы ижәыз ҳаԥсахит, аҿыцқәа ҳауит, ашәҟә ҿыцқәа ҳауит, аремонт, асанузелқәа ҳәа изышьҭоу, убраҟа ахәыҷқәа рҽыкәабарҭақәа, нас атуалетқәа, убарҭ зегьы ҿыцны иԥсахтәхеит, иҟаҵатәхеит, аӡы кылымсуа ишақәнаго, астоловои аҿгьы убыс, иара убыс, анапыӡәӡәарҭақәа, егьиқәа абас, абарҭ зегьы ԥсахны иҟаҳҵеит сынтәа, сынтәа иналагӡаны абыржәы ҳаҿуп абыржәы. Иааизакны Очамчыра араион аҿы 26 школи хәыҷбаҳчаки аус руеит. Урҭ рахьтә аа-школк шьаҭанкыла ирҭаху амаҭәахәқәа рыла еиқәыршәоуп, аҳәынҭқарреи еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи амеценатцәеи рыбзоурала. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.